Rainbow Mizo Channel thlir tu le ngai thatu te chibai kan buk thau chawa voin hi June nisom ni ane Israel le Iran in dona wang hian mi puitanun na chanwak lo ma sala Israel point hatur na sahle tamaya Iran missile te hi engwangin nge Israel ram chunga hatlang tak nol mai ti zona kandong hnem lea zona dang kan don te po tuntruma hian news report ni pa formin ron chan kantum dona tichuan Israel aboi tak viawa wang hian Iran le Israel in dona hian US ain rol don le don lo thutluk na chu kar ni chungin President Trump chuan thutluk na asiam dona nei tin White House chuan Nizan Khan han puangta ane masai ran chuan rang taka ron chang le tin US hi hein dona hian ain rol turani lawa ain rolani chuan US hian atur le dona Middle East pumpuile khovel muntrang trang te hein dona hian akang kai ngai ngai dona nei tin vau khan na hanon te chuak zui ve bok ane engponi se in dona tual battleground na tang hian bul hantan phot maila nimin lama khan Iran missile te hatlanga wangin Israel ramchung muntrang tranga chetna thlenga Israel scientist researcher ten research kumtam tak chung anlo nei to te chu data engma lakhom hlei thailo khopin Israel Scientific Institution chu nasataka bom chiat alo ni to boka kumtam tak chung annun pumpui deu thoa Jirchianna research anlo nei to zongjong chu Iran missile rol ta chuan om janei lowa hanlo chuat to ane tichuan Israelin a chanlet na niom tak chu nizan le tukin lam thleng khan a thleng juita nizan lama khan chuan chiatna lian tham lutuk report om lowa Tehran khopui chungzon van boruwa ka te Israel fighter jet te an thok thok thoka Iran capital Tehran khopui chung muntrang tranga bompuak ri hriat turoma Iran air defense system atangin akhat tokin missile han kap chok vereng boka Tehran le a chevel pumpuya Iran air defense system zongjong chu activate vekani ti Iran media te chuan han report bok ane tichuan tukin lama khan the Times of Israel chuan nizana beipui thakna chungchang hi report andon nei tanta Israel Air Force te chuan military facilities te nuclear research site tele Iran military base thren khat te an beita chiam maya Tehran khopui chunga beipui thak tur hian nizan khan Israel fighter jet rual samruk chuangjat mai te chuan Tehran khopui lam han panta tichuan kan soitak mun rang te targetin beipui thak na hanai ta Israel fighter jet te hian bom za somni chuangjat mai Tehran khopui chunga anwa thak ka Tehran khopui chung mun rang chu kang mai chuak na satak tak main atuam ta ane tundin huna Israel tana thilpoi mo tak chu Israel hian a hrachiang hlane in a hriata Tehran khopui le a chevela Iranin missile asiam chuana Iran Defense Ministry tana munpoi mo tak mai industrial missile production site trang ta chu bom mangin Israel fighter jet te hian han bei zuita ane tukin lama IDF ten report an pek dan chuan missile chawni lowin missile thlo chua thaina tura manro tangkai han siam chuana mun te chu target kim hani deuh veka missile engine siamna tana han man thin raw material han siam chuana mun manufacturing industry po nasatakin bom chia tani bok ane heibaka hian Iran sipai ten ral thuam chi rang han siam chuana mun SPND han ti chu tun haya technology lampanga Iranin mason na lian ber pakhat ania kumsang ni som pakhat khan Iran nuclear ral thuam program lodin chuak tu mosen fakrizadean adin ania helai mun hi nasatakin noi chia tani boka IDF ten han report zeldan chuan heng baka hian Israel fighter jet te hian anwa target dangjinga hian amma poa hanlo beito Iran nuclear program an kalpuina site thren khat te beinon an ni ti an report tel bok ane tichuan hetianga Israel Air Force te hanchet nuwa hian voin chama darsom pakha tarik ma deuh lek khan the Times of Israel in report an pek dan chuan Israel Air Force chuan Israel ram ronkana tana an man thin athoni na tan Iran ballistic missile launch site mun thumami te chu nasatakin hanwa bom chiani ti han reporta tichuan beipui thak thoni na hanwa bai Iran missile ka chuana mun pui pakhat anwa baina hian
Iranian military commander sang tak pakhat chu an that telani ti an puanga akyang hnai vayom Iran Revolutionary Guard Corps sipai then khat te an thi tel nual bokani ti an report bok ane tichon voin chun dar som pakhat le hachan vevela khan the Times of Israel in report an pek dan chuan Israel fighter jet tele drone roll 10 operation zalen takin Iran ramchunga anai chunjom zela Iran ramchung khotlang lampang le Central Iran te airstrike nein nasatakin beipui thak na halakal mekka heta hian Iran surface to air missile launcher te radar system te ankap chenwalani ti han report bok ane nizan le voin chumhalampang thenga Israel sipai ten Iran ramchunga beipui thak na hankal puina hian International Atomic Energy Agency Chief Rafael Grossi chuan Iran ramchunga key building santi building poimo tak mai khondap heavy water research site chu IDF fighter jet 10 nasatakin hanbom chia hetianga Israelin khondap heavy water research site abeina chan hi helai muna kholti nun nale electric power anman ta hi nuclear energy manga ti nun ania tichon nuclear reactor thren khat te Israel Air Force te hian anbom chenwala Mase nuclear zungzam radiological effects chu aom lo ni in ashriatane ati Israel sipai te Iran ramchunga nataka hetianga hanwachet mek lai hian Israel lampo Iranian missile ho 10 hanbei vemek boka nizan darsari vela khan Haifa longcholna khopuile ache vela Iran missile 10 hanron panani ti hriat tirna siren tirikania Israel marlampang rambung than pumpuya siren hi tiri kania mipui tachu hriatirna dang homle malo chuan an himjok na turin bomsel tara anom vek turani tin hriatirna hante chok bokani tin the Times of Israel hian an reporta tichon nijan darsom pakha tarik madew khat khan Iran ballistic missile somrol velzat mai chuan Haifa khopuile ache vel hanon panle ta tichon heng missile roll zinga then khat ta churon tlangin Israel ramchunga poikhoi na haron neile ta apartment building lian tak mai pakhat bula pon lampanga atla mase missile hian chiat na nasatak mai hathena he apartment building a block engemazat chu Iran missile puak hian ati chia hane The Times of Israel in report an pek dan chuan tukin lama khan Beersheba khopui chunga Iran missile dang pakhat aron tlang lea The Times of Israel chuan missile lo dang chatur hian Israel Air Defense te anhlo chamle ta Beersheba khopui chunga he missile apwana hmuna hian building nasataka ti chetani baka liamna vaklo tur mi panga hanomani tin Israel military official ta chuan han report bok ane Iran missile hian building kota kar ding than khat tele building chung munenge mazat chu hati chia heiwang hian building chim ke noivel tele kang mai chhuana hmuna te hian na han thok mek ka liam tur zat hi hayai hian han tam mai thaya nunna chan po anom nol mai thaini tin kan public broadcaster chuan an report bok ane hetiangani mek lai hian Africa News English le Eurasian 10 report an pek dan chuan Iran missile roll ronkal te hi Israel chuan andang vek thailo ni in Ashriata Tel Aviv khopuya European Union embassy tranga lavak lawa Iran hian missile strike anon naya European Union delegation office bulloka bom haron puaka European Union embassy tranga lalo tak ania metar zali tranga zangavel chawani tin han report ane tichon hei hian thilchiang taka halan tirchu Tel Aviv khopui chunga embassy dangpo ahim lawani ti alantira European Union Embassy bulloka hian Netherlands te Belgium te Austria te North Macedonia le Ireland Embassy te hanom boka heng embassy frang hian Iran missile puana mun hi hlalo tak vek ane tichuan European Union Embassy thupuang tu chuan himna engma kan tiam thei talawani hati Embassy thupuang tu hian asoizal dan chuan civilian area le infrastructure te mai baka foreign diplomatic staff le mission zongjong te po Iran hian targetemo beyemo antrelawani ti alang chiangani hatia tuntruma hi chuan ramdang foreign diplomatic staff zongjong tele European Union Embassy staff te po telin liam tur le nunna chan kanom lo hlawa ale pek alo thengani ro chuan engma tiam thei anilowa soilok thei po anilo ti missile tlak na hmuna tang hian achiang boka heibaka hian he missile hian cluster munition hapayani ti akhu tangin chiang takin halang boka hei hi civil mi teom na hmun beina tan chuan
danin aphal lo thil hania Iran hian dan bo chen lian takana yani tin andem thu han soibok ane tichon birseba lama Iran missile strike awanga chena thlenga po khan The Times of Israel chuan voin chun lama khan liam tur pasari hanom toni tin update an nei le bok ane hetiang taka Iran in Israel ram chunga chiat na athlen tir thai mai hi mitam takte chuan mak antia then khat mak tilem lo hanom nual boka chungkara chuan White House Press Secretary Caroline Levitt chuan Nizan Khan press meet ma US President Donald Trump press statement achiar chuaka heta hian US President Trump chuan karni chungin Israel Iran indona kalme ka hian US direka atele telautur chungchang chu thutluk na asiam donani ti asoya tuna tanga hunrei lote a hian Iran nen inbiak na hun chance thatak mai om thaidin muna kanting meka chuta tanga kachut chuan karni chungin hein dona hian katel don le don lo thutluk na chu keima nge in kasiamang hati Caroline Levitt hian press meet hena hasaidan chuan President Trump hian athil phut chu Iran hian phut let engma nei lowin US nena in biak na dokan ronkil turin abei seani hatia Associated Press chuan karni chungin atel don le don lo thutluk na asiam donani ti asoi rol hian Iran tan deadline asiam ngalani hanti tichuan Israel hian US hi ronin rol turin an phut ta anorin nor hani deu bertoa Israel Foreign Minister Gideon Sa'ar chuan US hi hein dona hian rang taka haronin rol thuai lawani chuan Israel operation chu Israel du danangin hakal donani hatia tichuan hemi soifian niom tak hian Israel Defense Minister Israel Katz chuan President Donald Trump an klo khoiri lo tura angen le abei seimek Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei hian dam khochok zel turin hunanei tolawani hatia Iranin nimin lampanga Soroka Hospital hanron bayawang khan liam tur zanhi somli zat mai hanlo omani ti India Today chuan han report ane tichuan ni janlama khan Israel Defense Minister Israel Katz chuan Iran Supreme Leader hi dam khochok zel turin remti ani tolawa military tenhena kai hruaina engkim chu pek ani towa kanthil tum jongjong te an khrechianga chung jongjong len chua thainan chuan hepa Khamenei hi aom chunjom zel turani lo tak zatani ti sipai ta chuan an thriani hati in zona te chana ni pa formin rampani te in dona din mun hi hanbi chenglok teang President Trump hian tunkar tholeni dai to khan US sipai ho tu lam ten in dona hian Iran dodala hanlut vedonani chuan rom manna hanlo siam ta chu secret approve antia Pompuina halo petoa mase hei hi final decision halani lowa Democrat lamon tu media rang ten he thu hi tunhnaya hian anon soivul viawa mase hei hi nimin vela athutluk na ani lowa tholeni dai to khan US military ten romanan nei chu thati ni ti alo soitowa thutluk na tak final decision chu nga me kalani tin The Wall Street Journal hian halo report dai to bok ane tichon President Trump hian thutluk na tak kala siam lawa White House Press Secretary Caroline Levitt Donald Trump press statement achiar chua po khan hei hi anem het bok ane President Donald Trump hian thutluk na tak final decision chu karni chungin ama ngein asiam donani ti asoilang ane tichon Israel ram chunga Iran missile te antlang ta jut rangmaya chu chuan chiana tam tak athen ta Israel hi engtijiang anita ti hi zona hatam hle maya Mizo te angbokin khovel ramsang sanga mipui te poin an zona makanti chu ani thobok ane tuntruma Israel le Iran indona hian Israel hian an ban borok te Iran missile laka ven himna tan hian RO3 air defense system hi anman tangkai berania kanfiat lare mai Iron Dome air defense system hi chu ramthrenom naite te tranga beina le drone manga beina laka tranga loin venna tana trangkai le traber chu ani te me umaya tichon kanfiat ngai tur chu Iron Dome range hi azime me ma missile le rocket te drone ron kalte hi ahlabera po kilometer som sari tranga kilometer javel haka phaka tichon ron nai chil to tak te aloka thai chin minimum range anhai ber chu kilometer li tranga kilometer nga vel hani boka tichuan omjia chuan hypersonic missile te Iran hian aron mangtowa riaya ale drukvela chaka ron thok missile te loka thakna tan chuan
Iron Dome air defense system hi rin roll bara man tlak ani talo ani technical taka kan soi fia vek chuan asai lutuk dona kilometer som aya sanga ron thok te lokana tan chuan rin roll anai chi ani lo bok ani tichuan Israel hian high speed ballistic missile laka invena tana air defense system anai thatber le tuntum in dona po aman tangkai ber chu RO3 missile system hi anita ane RO3 hian kilometer sang ni tanga kilometer sang ni zali vel zat bial chunga melma te missile chu alo dangnal nal thaya melma te missile hi sang taka kilometer zavel zata sanga po ron thok ma sela RO3 missile system hi chaklutuk takmain Mach 9 speed vela chakin hathok chuaka chuchu darkar khata kilometer singkhat sangkhat vel zata chak ane tichuan RO3 operational range satanga kan thlir chuan Iran atangin hypersonic missile anon ka chhual him hlota po RO3 hi kap chuak ngalin hapan zui ngal thei ane Iran ne hanin beitran tirlama khan Iran missile rual zathum chuang te hanon kapa khang missile rual ten Israel van boruak anon thlen ma loka phlatu kha RO3 air defense system hi ane tichuan hemi chungchang hi ngatinge kan soi chiam kan ti chuan Israel hian tuna chuan Iran ballistic missile thlok chak tak tak mai te lodan chana tana anman tangkai ber RO3 missile defense system hi the times of Israel chuan Israelin stock anai tlema heiwang hian Iran missile te Israel ram chunga anron tlangtani anti tichuan Israel hian Iran missile laka invena tan hian Iron Dome aya operational range tlema zawdeu hlek RO2 an mangboka mase RO2 in aloka thak Iran missile ke themte hian Israel ram chunga chiat na athen ta thobok ane tichuan an mober RO3 missile defense system hi US nena trangin chak takin ronlak lu thei ani bok silawa heiwang hian hein dona US ron telve hi thilpoi mo tak anita ane mase tun thleng hi chuan President Donald Trump an approve china US in atan puina chu logistical support antia chu planning te operation Israelin anei na anmamo supply te hania missile defense lampanga tanpuina po heta hian hatel bok ani mase chu chak takin Israel nena hian US chuan a supply theilowa Iran ram chunga anchet na anmamo thilchi rang te US hian a supply tel reng hangai boka chungjong kara chuan missile defense system hi chak takin Israela athleng theilo ane mase chu Israel tan boina lian tak atlinga hetiang ani wang hian Israel chuan US a inrol an phut na hlea anorin annor ani deuh bertoa mase Trump chuan US inrol lo chu midang ta du dan ani wang nilovin keima nge in thutluk na kasiamang tin hasoi boka tichuan Israel tan option pakhat om chu Israel Defense Minister Rotna hania chu Iran sipai zongjong ta chunga thunai tu Ayatollah Ali Khamenei tha ania Thatila indona hi afel duakang tin Nizan Khan Israel Defense Minister chuan Rotna asiamta ane mase Iran Supreme Leader hi khoiri lo turin US chuan Israel hangen boxia heiwang hian Israel hian Iran missile siam chuana munte missile anda khom na munte an bom ta chiama mase lei hnuai thuk tak le him tak handa ani wangin an noi dar hal vek thai big lawa noi dar chum tur chuan US bunker buster bomb te an mamo ta tho ane ti chuan khang kan han soitak zonga boina bulpui le akai kuang ber chu Iranin missile anai zongjong hi US le Israelin air defense system a mantur missile anai belkhoma in atam dai zok ane ti chuan live minin nimin lama report an pek dan chuan Israel Iran indona chungchanga hian India Defense Secretary Rajesh Kumar Singh chu Israel Ministry of Defense Director General Major General Amir Baram chuan aron bia indona handin munle thilthlen dan kimchang takin aron hrilani ti an report ane Jagran English in report an pek dan chuan Russia in Iran athopa heiwang hian Russia hian US jet dan po voitam tak alo soisel to boka mase hein dona hian thuk zoka Russia haronin rolona turin India chuan adan thei an bei se ni tin an report ane tichuan expert ten an soidan chuan US tan ngai tuangai thil pakhat aloma Russia hi India in inrolo turin halo min thai mai thaya mase China le North Korea ten Iran chu full support an peni ti han puanga
an ron in rol chuan in dona hi voile khata huam zau takin al chuak ngal hluai thaya tuna in dona kalpui mek dan hi full scale war halani lawa ramle ram in dona pangai takanga kalpui nelowin target big na in beiton na hala thleng meka US hi hain rolani chuan in dona hi amit thut thaya nasatakin hal theibokani tin han soibok ane tichuan war expert ten han soijal dan chuan hetiang hi handin munani wangle Iran hian missile anga ema wang hian US avau vereng ngam chan po hi hei hi hani mai thayani hantia engponi se Iran Revolutionary Guard Corps IRGC le Iran sipai tele Iran Supreme Leader te din mun hi soitel nga ya omboka Ayatollah Ali Khamenei hi Iran Revolutionary Guard Corps IRGC ho directa thupe thei tu ania IRGC te hi Iran Navy te Air Force tele Ground Force dangjong te kai hroi tu le directa thupe thei tu ani vele bok ani tichuana kai kuang ber chu Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei hi anita RO3 supply tu ber US in khoi RM3 silawa tichuan Israel hian hun boi thak tak chu antok tamek ani hetiang kara hian geopolitics khovel politics in lum level dan hi Hriat thiam har satak mai hani boka US po hian thumu mal hanei lo moti mai tur hania US President Donald Trump chuan Amma Khan Iran hian nuclear ral thuam siam chua tumin malani hatia mase US National Intelligence ho tu Tulsi Gabbard chuan Iran hian nuclear ral thuam siam chua tum lawani haron tivelea chu Donald Trump po hian halo soi chong vele to boka mase ni min lama kanron report ang Khan Tulsi Gabbard tin athu soi hi President Donald Trump chuan anolani ti asoinon vele ani kha tichuan jan janlai pel nuwa Khan The Times of Israel in update anai dan chuan Iran hian karni chungin nuclear ral thuam an siam thayani tin White House atrangin han puangta White House Press Secretary Caroline Levitt chuan Iran hian nuclear ral thuam nei thaina tura han mamo zongjong chu han nei vek towa chu dan tumin Israel chuan man lameka mase chu tianga chuan kantel velo tur chu ramhroi tu sangber President Trump thutluk na turani hati US National Security Council le the Pentagon lampang chuan Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei biruk na bankar thuk le him takte tlangpang anver chungan ta Fordo nuclear enrichment plant te beya ti chet vek na tur chuan kan hret thiam dan tur zongin US bankar buster bomb lian per chi man angai dona Massachusetts han mangani chuan US ain rollo thailo na haumta he bankar buster bomb lian le ritak mai hi aphur thai dang hanom lowa US bomber chuan vor B2 Spirit bomber chowin aphur thaya mase US hi hein dona hian ain rolani chuan kanron soitak thil thleng thei tekha athleng em ti chu ngai tu ngai tak ani tabok ane The Guardian chuan report an pek danin Israel hian hein dona hathil tumber chu Iran nuclear program ti top vek hi hania mase nuclear site rang te ti chevek masela Fordo nuclear enrichment plan hi anti chetel lawani chuan nuclear program an kalpuina munpui ber hani wangin Iranin nuclear bomb siam chuak tura ammalak na chu ti to pani don lawa ati khotlai ringot donani tin an report bok ane engponi se Israel tan hian US alawin rolve hi Israel tana du than tur option omchun hani lawa Israel hian nuclear bomb pali panga velin va bomb se Iran chu achevek dona mase chu tianga Israel chet chuan in dona hian US atel ve ain achezonga ngonga nei hi anadai jok turangai hani bok ane